Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ala niyatil qabul wa ziyadatil ilmi wa ikhlasan wal istiqamah wal khadruhi Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Ya na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa li walidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mengaji kitab Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, ta'alif pengarang kitab Bulughul Maram yaitu Hafidz bin Hajar Al-Asqalani pada hadis nomor 125. Dan juga pada kitab syarah yaitu kitab Ibanatul Ahkam dengan nomor hadis yaitu 100 dengan beberapa bacaan hadis sebagai berikut. Bismillahirrahmanirrahim. Wan Abi Sa'idin Al-Khudri radhiyallahu anhu ruya diriwayate apa hadis Abi Sa'idin Al-Khudri sange Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu muga-muga ngridani sapa Allah Gusti Allah anhu maring Abi Sa'id Al-Khudri. Kala ngendika sapa Abi Sa'id Al-Khudri, kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza ata nalikane jima sapa ahadukum sapa salah suwijine ira kabeh ahlahu ing bojo wadone ahadukum summa arada mongko kari-kari ngarepake sapa ahadukum ayauda ingin to baleni jima sapa ahadukum fal yatawadda mongko becik wudu sapa ahadukum bainahuma ing dalem antarane jima awal lan sani. Iki kanggo hadis sing duwe bojo nggih. Wuduan kelawan wudu kang sempurna. Wuduan kelawan wudu kang sempurna. Rawa sampun ngriwayatake hadis sapa Muslimun sapa Imam Muslim. Zada nambahi sapa Al-Hakim sapa Imam Hakim. Fa innahu mongko sak temne wudu iku ansatu iku nrengginasake utawa nyemangatake apa wudu lil audi maring baleni jima. Artinya adalah hadis yang diriwayatkan dari Abi Sa'id Al-Khudri. Ia berkata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, apabila seorang suami berkumpul atau bersenggama kepada istrinya, jika salah satu di antara kamu mau mendatangi atau bersenggama kepada istrinya, kemudian ia ingin mengulang kembali dalam hal ia bersenggama, maka hendaklah ia berwudu kembali. Di antara kumpul satu atau jima yang satu dengan jima lain dengan wudu yang sempurna. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim. Ini kesunatan nek badane kumpul nggih. Digebyur mergo bar kumpul iku ya ngonoke iku ya nglenyat-nglenyat ketake risi ngene ta. Terus gebyur terus wudu baleni neh. Sebab apa? Sebab kumpul satu dengan kumpul dua kali itu dengan memakai wudu itu lebih semangat. Wudune oleh apa? Oleh kumpul niku semangat. Mergo diawali dengan wudu. Walil arba'ati lan kedue Imam papat Abu Dawud, Tirmidzi, Nasai, Ibnu Majah. An Aisyah sangi Aisyah radhiyallahu anha qalat ngendika sapa Aisyah kana wonten sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yanamu iku sare sapa Rasulullah wa huwa khalil ta Rasulullah junubun iku wong kang junub min ghairi ayyamassa saking tanpa yen to demek sapa nabi ma'an ing toya wa huwa utahe iki hadis ma'lulun iku hadis kang diilati. Kalau ma'lulun iku hadis kang diilati. Pada kitab hadis Imam 4 yaitu Abu Dawud, Tirmidzi, Nasai, Ibnu Majah
Hadis yang dimiliki oleh Imam 4 yang sumbernya dari Aisyah. Aisyah berkata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu adalah orang yang tidur. Dia adalah tidur dalam keadaan junub. Ketika Nabi ba'da kumpul garwane, Aisyah terus sare dalam keadaan junub. Min ghairi ayyamas samaan, tanpa piyambake iku ndemek banyu, atau sipun tanpa piyambake iku wudu malih wudu krana tilem. Tanpa ndemek banyu berarti tanpa digebyur, langsung piyambake tilem badha ngumpuli dumateng garwane Aisyah. Hadis ini adalah hadis yang diilati. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Aisyah sang Aisyah radhiyallahu anha qalat ketika sapa Aisyah kana wonten sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku idza tasala nalikane siram sapa kanjeng Nabi minal janabati sangka siram janabat yabda'u mongko ngumbah yabda'u mongko ngawiti sapa kanjeng Nabi fayagsilu mongko ngebyur sapa kanjeng Nabi yadaihi ing astalorone kanjeng Nabi yadaihi ing astalorone kanjeng Nabi sumayu beriku mongko kari-kari ngesokake sapa kanjeng Nabi biyaminihi kelawan asta tengene kanjeng Nabi ala shimalihi ing atase asta kiwane kanjeng Nabi wayagsilu mongko mbasuh utawa ngebyur sapa kanjeng Nabi farjau ing farjine kanjeng Nabi sumaya tawadhu mongko kari-kari wudu sapa kanjeng Nabi sumaya khudu mongko kari-kari ngalap sapa kanjeng Nabi alma ing banyu fayudkhilu mongko nglebokake sapa kanjeng Nabi asabi'ahu ing pira-pira trijine kanjeng Nabi fi usuli sya'ri ing dalam popoke rambut sumahakona mongko kari-kari nyawuk sapa kanjeng hafana nggih sumahafana mongko kari-kari nyawuk sapa kanjeng Nabi ala rasihi ing atase mustakane kanjeng Nabi. Mustaka napa cak? Mustaka napa? Sirah. Mustaka nggih. Ala rasi ing atase mustakane kanjeng Nabi salasa khafanatin kelawan tiga pira-pira cawukan suma fadha mongko kari-kari ngesokake utawa ngratake sapa kanjeng Nabi mongko kari-kari ngratake sapa kanjeng Nabi ala sairi jasadi ing atase sekarine jasate kanjeng Nabi suma ghusala mongko kari-kari basuh sapa kanjeng Nabi rijlaihi ing samparan kali kanjeng Nabi. Samparan iku napa? Kaki. Sikil kaki. Rijlaihi ing samparan kali kanjeng Nabi. Muttafaqun alaihi. Ai hada utai iki hadis iku muttafaqun alaihi iku hadis Bukhari Muslim. Walafdu ta'ala fal hadis iku li muslimin iku milike Imam Muslim. Walahuma lan keduwe Bukhari Muslim atau muttafaqun alaihi min hadisi Maimunah sang hadise Maimunah summa farago utai wonten lafal summa farago tak baleni malih walahuma lan iku miliki Bukhari lan Muslim min hadisi Maimunah sang hadise Maimunah summa farago utai wonten lafal summa farago mongko kari-kari mongko karene nyiduk summa afrogo nggih summa afrogo mongko kari-kari nyiduk sapa kanjeng Nabi mongko kari-kari nyiduk sapa kanjeng Nabi ala farjihi ing atase farjine kanjeng Nabi wa ghasala lan basuh sapa kanjeng Nabi hu ing farji bisimali kelawan asta kiwane kanjeng Nabi summa dzaraba mongko kari-kari ngesokake sapa kanjeng Nabi
biha kelawan shimalihi al ardo ing dalem bumi. Al ardo ing dalem bumi. Artinya adalah hadis yang diriwayatkan dari Aisyah radhiyallahu anha. Ia berkata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, apabila ia mandi janabat, maka ia adalah mengawali dalam mandinya, mengawali membasuh tangannya, asaka dua tangannya dibasuh dulu, kemudian setelah itu, setelah membasuh dua tangannya, kemudian air kemudian dicucurkan air itu kepada tangan keduanya, tangan bagian kanan kemudian tangan bagian kiri. Jadi asto kanan riyin terus asto kiri. Niku namanya tayamun. Tayamun itu kesunatan, yaitu membasuh bagian anggota kanan. Kemudian setelah itu Rasulullah membasuh atau menggebyur atau membasuh farjinya atau zakarnya, kemudian ia berwudu. Berarti mbasuh astane riyin, ba'da niku asta kanan kiri, kemudian zakari dibasuh, kemudian baru berwudu. Kesunatan sebelum mandi junub kan berwudu. Jenengan ya ngoten. Jenengan ajeng mandi napa wae, ya wudu dulu. Setelah wudu baru mandi. Meskipun nanti ketika wudu tangannya memegang bagian zakar atau bagian memek, bagian farji, ya gak apa-apa. Itu kesunatan mandi kan wudu, seperti halnya yang dilakukan Rasulullah. Kemudian setelah wudu, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kemudian mengambil air, dan kemudian air itu kemudian dimasukkan, driji-driji atau jari Rasulullah dimasukkan di air tersebut pada bagian pok-poke sirah, berarti rambut. Jadi air diambil, kemudian kemudian airnya itu diambil, kemudian air itu dikucurkan pada bagian-bagian rambut yang ada di kepala. Kemudian setelah itu Rasulullah menyawuk atau mengambil air di dalam tempat air dengan 3 kali. Berarti airnya diturahkan, dicucurkan atau diturahkan 3 kali kesunatan. Kemudian begitu seterusnya, kemudian setelah air kemudian rata di bagian kepala, kemudian juga seterusnya diratakan kembali ke bagian seluruh badan, atau kepala, kemudian wajah, kemudian rambut, kemudian telinga, dan seterusnya ke bawah seluruh wajah menjadi basah. Setelah itu kemudian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam setelah rata seluruh badannya basah, kemudian membasuh kedua kakinya. Hadis ini adalah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Hadis ini adalah hadis miliknya Imam Muslim. Ngeten nggih. Dadi nek siram kudune rata, nek wonten sing tesih garing berarti siram mandi janabat berarti belum sah. Umpama jenengan punya kuku itu agak panjang, kemudian ketika mandi di bawah kuku masih ada kotoran, dan kemudian kamu buat mandi janabat, batokhat contohnya nggih. Nah, batokhat, kemudian di dalam kuku kemudian di situ ada kotoran, kemudian ketika mandi suci, ketika setelah haid kemudian sampai di dalam kuku itu tidak bisa basah. Ada di situ anggota yang tertutup oleh kotoran pada kuku, ya. Nah, itu kemudian mandi, kemudian masih garing atau masih kering pada bagian bawah kuku itu, maka mandi janabatnya belum sah. Ini mulanya hati-hati, perkara ibadah itu memang kudune hati, sing teliti, sing titen, supados napa ngibadahe saged sempurna. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis nomor 129. Hadis nomor 103 wa fi riwayatin, lan iku tetep dalam siji riwayat, famasakha mongko ngusap sapa kanjeng Nabi
Wa masaka yang mangko ngusap sapa kanjeng Nabi ha ing bisimalihi biturabi kelawan lebu. Wa fi akhiri lan ing dalam akhire hadis suma ataitu taiwanten lafal suma ataitu wa fi akhiri lan iku tetep ing dalam akhire hadis suma ataitu mangko utawi lawan lafal suma ataitu mangko itaitu sapa ingsun ora deh kok itaitu suma ataitu mangko keri-keri nekani sapa ingsun hu ing Kanjeng Nabi bil mindili kelawan anduk faradda mongko nolak sapa Kanjeng Nabi hu ing mindil wa filan iku tetep ing dalem hadis wa ja'ala te wonten lafal wa ja'ala lan tumandang sapa Kanjeng Nabi yang kusu ingkang ngipat-ngipatake yang fudu ingkang ngipat-ngipatake sapa Kanjeng Nabi almaa ing toya biadihi kelawan astane Kanjeng Nabi. Pada hadis nomor 130 ada suatu riwayat hadis bahwasanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ketika mandi besar ia pernah yaitu dia mandi besar dengan mengusap bagian anggota badannya yaitu bagian tangan kirinya dengan pakai debu. Di saat tidak ada air Rasulullah pernah janabat dengan menggunakan debu. Kemudian bagian tangan kirinya kemudian diusap oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Pada akhir hadis tersebut di situ tertera atau disebutkan nasnya atau teksnya. Kemudian saya siapa ini? Saya Aisyah nih. Ya, karena kan runtutan hadis dari atas kan Aisyah. Kemudian saya Aisyah mendatangi kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Saya Aisyah memberi handuk kepada Rasulullah. Kemudian Rasulullah menolaknya. Kanjeng Nabi niki handuk Kanjeng Nabi dalam ngusap bado siram dalam damel ngusap badane. Terus Kanjeng Nabi mboten perso mboten purun. Kemudian dalam suatu hadis pada hadis tersebut disebutkan dalam teksnya kemudian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kemudian Rasulullah mengipat-ngipatkan air dengan tangannya. Mengipat-ngipatkan itu bahasa Indonesianya apa? Mengipat-ngipatkan, ngipat-ngipatake. Airnya dikipat-kipatake. Apa bahasa Indonesia mengipat-ngipatkan? Ya, ngipat-ngipatake toyone dikipat-kipatke nganggo astane Kanjeng Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis nomor 131 an Ummi Salamah sangi Ummi Salamah radhiyallahu taala radhiya muga-muga ngridani sapa Allah Gusti Allah taala maring Ummi Salamah. Kala ngendika sapa Ummi Salamah qultu matur sapa ingsun ya Rasulullah ini setune ingsun imraatun iku wong wadon asyaddu kang asatu sya'ara ra'si ngoten nggih ini setune ingsun muratun wong wadon asatu aiku ka asatu kang luweh banget asatu kang luweh banget asuddu nggih asuddu nggih asuddu kang gelungi asudda nggih mulane asudda kang gelungi rambutnya Ummi Salamah itu digelung itu dinapake? Diikat terus dikumpulke ya, diikat. Asudu iku ngelungi sapa ingsun sya'ra ra'si. Mengikat bahasa Indonesianya mengikat, tapi yang diikat rambutnya. Nampen bahasa Jawane namine gelung rambut. Asudu iku ngelungi sapa ingsun sya'ra ra'si ing rambut sira ingsun. Afa angkudu ana ta ngudari sapa ingsun hu ing sya'ara ra'si li ghuslil janabati karena adus jinabat. Wa fi riwayatan dalam sisi riwayat wal khaidati lan
adus khat, adus krana khat. Wal khaidati lan adus krana khat. Qala jawab Kanjeng Nabi, la ora. Ora wajib berarti. La ora wajib. La ora wajib ngudari. La ora wajib ngudari. Innama yakfi angin pastine nyukupi ki ing sira wadon Umi Salamah apa antah sai. Jenengan apa niku? Hah? Antahsi nggih. Antahsi apa yen to nyawokake. Antahsi iya apa yen to nyawokake sapa sira wadon yaiku Ummu Salamah ala roksiki ing atase sirah ira wadon salah sahasayatin kelawan 3 pira-pira cawukan. Rawa sampun ngriwayatake ing hadis sapa Muslimun sapa Imam Muslim. Hadis nomor 131. Hadis yang sumbernya dari Ummi Salamah. Ummi Salamah radhiyallahu anhu berkata, saya bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, matur. Aku matur karo Kanjeng Nabi, aku iki wong wadon sing rambutku tak gelung Kanjeng Nabi, tak ikat, tak undeli, tak gelung, tak ikat Kanjeng Nabi. Njur nek kula napa siram jenabat iku apa kudu tak udari Kanjeng Nabi? Rambut kula napa kula wajib kula udari Kanjeng Nabi? Dan satu riwayat, ada riwayat hadis mengatakan mandi untuk mandi jenabat. Apakah ketika saya mandi mandi haid suci karena haid dari haid, kemudian saya harus kemudian mengurai atau mengudari atau melepas ikatan rambut sing kula gelu wau, kula ikat apa kula lepas Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi jawab, la. Ora usah dilepas. Rambutmu sing je gelungan iku, ikatan iku gelungan iku mau, ora usah mau lepas, wis cukup banyu mau turake, mau cawekake nonggon sirahmu, kemudian apa jenenge iku rambute kemudian dituruhake, dicawukake utawa dibasahake nonggon sirahmu, tolong 3 kali cawukan. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim. Jadi kalau seluruh rambut bisa basah, maka sudah menjadi cukup. Seperti halnya yang dikatakan kasusnya Ummi Salamah ini, ketika mandi janabat atau mandi haid, di situ airnya sudah semuanya bisa masuk ke dalam ke dalam rambut pada kepala dan semuanya bisa basah, maka sudah cukup. Tidak harus rambut yang digelu, yang diikat tadi tidak harus dilepas. Ya nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis nomor 130 dosa kali. Wa Aisyah taala sang Aisyah radhiyallahu anha qala kita sapa Aisyah qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ini satune ingsun la ukhillu iku ora ngalalake sapa ingsun al masjida ing masjid li khaidin ketuwe wadon kang haid wala junubilan ora ketuwe wadon kang junub. Rawa sampun nguratake hadis sapa Abu Dawud Imam Abu Dawud wa sahahalan milang sahih hadis sapa Ibnu Khuzaimah sapa Imam Ibnu Khuzaimah. Hadis nomor 132, hadis yang sumbernya dari Aisyah. Aisyah berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, sesungguhnya aku tidak memperbolehkan, tidak menghalalkan berdiam diri di masjid bagi seorang wanita yang haid atau orang yang junub. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud dan disahihkan oleh Imam Ibnu Hibban. Ini bagi kaum wanita, perempuan, ibu-ibu, fatayat muslimat, para bani Hawa, sing dung sami haid, sami junub, niku mboten kenging berdiam diri di masjid. Kenapa tidak boleh? Karena masjid adalah simbol kesucian, tempat ibadah yang suci
tempat yaitu bermuraqabah, beribadah kepada Allah, tempat yang suci, maka secara syar'i seorang wanita itu dalam keadaan junub, dalam keadaan haid, dalam keadaan secara syar'i dia adalah tidak suci, maka tidak boleh masuk masjid. Kita meriku kitab Hasyai ai al-iqamatu wal muksu fil masjidi. Yang dimaksud adalah iqamah atau berdiam diri di masjid, wal muksu fil masjidi atau diam sejenak di dalam masjid. Itu tidak boleh, haram nggih. Ora oleh iku mboten napa-napa haram. Awit dukhulu li ahdi hajatin, atau masuk masjid untuk hajat tertentu. Contohnya contohnya ada barang yang tertinggal, sajadah atau rukuk atau barangnya tertinggal di dalam masjid, kemudian kamu seorang wanita posisinya adalah haid, ya, haid atau junub, itu tidak boleh masuk ke dalam masjid untuk ambil barang, meskipun hanya sejenak, cuma hanya ambil, itu juga boleh, tidak boleh. Li akhdi hajatin temeriki, untuk mengambil suatu hajat, berarti mengambil barang, mengambil umpama rukuk, sajadah atau barang tertentu yang hanya mengambil saja pun itu tidak boleh, karena masjid ini adalah tempat yang suci. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'analan sangking Aisyah radhiyallahu anha qalat ngendika sapa Aisyah, kuntu ana sapa ingsun iku aktasilu iku siram sapa ingsun ana ingsun wa Rasulullah ilan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min ina'in saking wadah wahidin kang setunggal, takhtalifu aidina fihi minal janabati, takhtalifu kang ganti-ganti, takhtalifu kang ganti-ganti apa aidina apa pira-pira tangan ingsun, apa pira-pira tangan ingsun fihi ing dalam ina'in wahidin, fihi ing dalam ina'in wahidin minal janabati sangka atus jinabat. Muttafaqun alaihi ay hada utai hadis muttafaqun alaihi iku hadis Bukhari Muslim. Wa zadalan nambahi sapa Ibnu Hibban, sapa Imam Ibnu Hibban, wa taltaqi aidina, wa taltaqi lan tetemu, padahal takilan tetemu apa aidina apa pira-pira tangan ingsun, padahal takilan tetemu apa aidina pira-pira tangan ingsun. Artinya adalah hadis yang sumbernya diriwayatkan dari Aisyah radhiyallahu anha. Aisyah berkata, saya mandi juga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suatu wadah, satu wadah. Cita niki Aisyah siram kalih Kanjeng Nabi sak wadah, saanggon sak wadah. Kemudian mandinya mandi jinabat. Aisyah iku garwane, badhe kumpul kali garwane Aisyah terus siram bareng-bareng. Terus akhirnya takhtalifu aidina fi minal janabati, gonta-ganti oleh nyiduk banyu, nggih, gonta-ganti tangan. Suatu saat airnya diambil Aisyah, suatu saat airnya diambil Rasulullah, gonta-ganti tangan dalam mengambil air untuk mandi jinabat. Hadis ini adalah hadis yang disepakati oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim, dan yaitu Imam Ibnu Hibban menambahi watal taqi aidina, tangan-tangan kami, yaitu tangan antara Rasulullah dengan Aisyah saling bertemu, saling bertemu karena dalam posisinya adalah mandi jinabat secara bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis nomor 134. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Hurairah, sang Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala ngendika sapa Abi Hurairah, qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna tahta kulli sya'ratin janabatan faghsilu asy'ara wa naqu al-bashara. Inna tahta kulli sya'ratin satune ing dalem iku tetep ing dalem saben-saben sak rambut, iku tetep ing dalem saben-saben sak rambut janabatan apa atus jinabat, janabatan apa atus jinabat. Faghsilu mongko mbasu sira kabeh
Fasilu maka basuh sira kabeh asyara ing rambut. Summa wa anku lan bersihna sira kabeh wa anku lan bersihna sira kabeh al-basyara ing kulit rawa sambung riwayatake hadis sapa Abu Dawud sapa Imam Abu Dawud Imam Abu Dawud wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi wa dha'afa lan milang dhaif lan milang hadis dhaif sapa Abu Dawud lan Tirmidzi hu ing iki hadis wa dha'afa lan milang hadis dhaif sapa Abu Dawud lan Tirmidzi hu ing iki hadis. Wali Ahmad lan ketuwe Wali Ahmad lan iku tetep ketuwe Imam Ahmad an Aisyah ta hadis sanging Aisyah radhiyallahu anha radhiya muga-muga ngridani sapa Allah Gusti Allah anha maring Aisyah nahu tais padane hadis wa fi lan iku tetep ing dalam hadis rawin utawi ana serawi setunggal rawin utawi ana rawi setunggal majhulun kang ora dingerteni artinya adalah hadis yang sumbernya dari Abu Hurairah. Ia berkata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam telah bersabda, sesungguhnya di bawah setiap satu rambut itu punya hak, yaitu mandi janabat, artinya harus dibasuh. Maka basuhlah atau siramlah rambut kamu semua, meskipun hanya satu rambut pun, itu punya hak untuk dibasuh, harus basah. Kalau tidak bisa basah, maka mandinya janabat tidak sah. Dan bersihkanlah kulit kamu ketika mandi janabat. Jadi kudune nek mandi janabat, ya umpama kita mandi ini contohnya, umpama mandi untuk membersihkan haid, berarti bagian vagina, bagian farji, bagian vagina yang masih kotor itu dibersihkan. Yang masih sisa-sisa kotor, darah-darah yang melekat pada vagina, pada farji itu harus dibersihkan sampai suci. Sebab kalau masih ada sisa darah, belum bersih, darah masih melekat bagian vagina, apakah vagina itu vagina luar atau vagina dalam, di situ dibuat untuk sholat, masih posisinya adalah vaginanya itu masih ada darah, maka belum bisa namanya suci, maka harus dibersihkan semua. Karena ketika kita semua membersihkan secara syar'i, kita suci, tetapa secara aini, ya, di situ masih ada darah yang melekat. Darahnya itu adalah darah haid yang melekat pada badan, ya, anggota badan, salah satu anggota badan. Untuk kita semua, untuk ibadah sholat, maka sholat pun belum bisa sah, tidak bisa sah. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud dan Imam Tirmidzi dan didhaifkan, dikatakan sebagai hadis dhaif oleh Imam Abu Dawud dan Imam Tirmidzi. Kemudian hadis yang dimiliki oleh Imam Ahmad yang sumbernya dari Aisyah radhiyallahu anhu, ada hadis yang sama dengan hadis yang dimiliki oleh Imam Abu Dawud dan Imam Tirmidzi. Tadi kalau Imam Abu Dawud dan Imam Tirmidzi, hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud dan Tirmidzi sumbernya adalah dari Abi Hurairah. Kalau hadis yang diriwayatkan oleh Aisyah, hadis yang dimiliki oleh Imam Ahmad, hadis itu diriwayatkan oleh Aisyah. Tetapi hadis yang diriwayatkan oleh Aisyah itu, di situ ada satu perawi yang tidak diketahui perawinya. Ini untuk mengaji kitab Bulughul Maram, mulai yaitu hadis nomor 125 sampai 135. Semoga bermanfaat untuk kita semua. Amin Allahumma amin. Kemudian sebagian kami kulas, yaitu ngaji tentang, yaitu di dalam kitab syarahnya kitab Bulughul Maram, yaitu kitab Ibanatul Ahkam. Di sini disebutkan seperti ini. Bismillahirrahmanirrahim. Fiqhul hadis. Pada hadis nomor 125, masyru'iyatul wudu'i liman arada muawadata ali.
disunatkan, disyariatkan berwudu bagi orang yang mengulangi jima kepada istrinya. Istri yang pertama kamu mau jima disunatkan untuk wudu. Setelah itu kemudian jima yang kedua, sebelum jima yang kedua, bersenggama yang kedua, maka disunatkan juga untuk wudu. Begitu seterusnya kalau mama mau bersenggama yang ketiga juga disunatkan untuk wudu. Kemudian takhfiful janabati bil wudu'i li'annahu taharatun sughra wa taharatun sughra wali ala yahrumu barakatu suhbatil malaikati kafil hadisi salah satu la tuqarribumul malaikatu al junubu wa sakranu wal wasaqra wal mutadamikhu bil khuluqi. Jadi ketika setelah mandi, setelah bersenggama kepada istri, kemudian bersenggama lagi, ini adalah tidak usah harus ketika mengulangi senggama yang kedua, tidak harus mandi dulu, enggak. Ini adalah dalam rangka takhfif. Takhfif itu keringanan bagi orang yang jinabat. Dengan wudu, cukup dengan wudu, tidak harus kemudian harus mandi dulu, mandi suci dulu, kemudian baru senggama yang kedua, betul. Jadi disitulah keringanan agama, takhfiful janabat. Di situ ada keringanan untuk yaitu mengganti, ganti mandi jinabat diganti dengan wudu. Dalam arti cukup wudu sudah sah, tidak harus suci, kemudian mengulang lagi harus mandi lagi, kemudian jima lagi, kemudian mandi suci lagi, baru jima lagi, enggak. Tapi cukup dengan yaitu dengan berwudu sudah cukup. Adabu ta'biri wa dzalika biistimal kinayati fi dzikri ma yustaqbahu. Jadi di situ kenapa di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ata ahadukum nekani kan nek sira kabeh nekani napa? Maksudnya temriku nekani jima atau jima kali garwane. Di dalam hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di sini dengan bahasa kinayah, dengan bahasa sindiran sesuatu yang dianggap kurang baik atau yustaqbahu dianggap kurang baik, maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di sini dengan menggunakan bahasa kinayah. Ngoten nggih? Wallahu a'lam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rabbi fili wali walidayya bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah rabbil alamin hamdan syakirin hamdan nakirin hamdan syakirin hamdan dakirin hamdan yuafi ni'amahu yukafi mazida ya rabbana alhamdu kama yanbaghi li jalali wajhika karimatin sultanik Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala sahbihi wa barik wa sallim ajmain Allahumma ighfir lana dhunubana khatayana wa li walidayna warhamhuma kama rabbayana shighra Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar Allahumma zid lana ilman nafi'an katsiran wa amalan shalihan maqbulan wa rizqan halalan wasi'an thayyiban katsiran wa wasi'an mubarakan Allahumma ij'alna auladana banatina abnaina wa ahlana talamidina muridina ajma'in ya Allah lana ajma'in bidika salihin awliyaika al-ulamaika al-fuqahaika al-alimin hukamaika al-amil warzuqna ayyama ya Allah faman nabiyina hifdal mursalin ya amal malaikatu muqarrabin Allahumma arzuqna ayyama faman nabiyina hifdal mursalin ya amal malaikatu muqarrabin Allahumma zidna wa ayyam ya Allah uluman nafi'atan wa zidna wa ayyam ya Allah rizqan halalan wasi'an thayyiban katsiran wasi'an mubarakan إنك على كل شيء قدير ربنا اختم لنا بحسن خاتمة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.